Sagot dagiti nagandak. 5 kamiseta, intad ganyak ni Nana Nora. Igagaid ko kanupay ti agbasa, tada dun tupay tited na. Daytoy met arelos, regalo kanyak ni ulitag Carlos. Insang pet naman ipod Estados Unidos, tagawak gumunod, nangangato a puntos. Dapay daytoy, paboritok abag. Nalagda, napintas, maris na ket balbag. Ginatang dananang kantatang, ijay lawag. Para kano kanyak, tagbasa kanaimbag. Dagitoy agameng, sagot kanyak, dagiti ay ayatek, patpatgek anaganak. Ayatek, ipateg, kanayon, salwadak. Tamok namnamada, tinagasat ang masakbayak. Aniya ti paulo ti Danio. Sa sino dagiti nangisagot iti ubing. Aniya dagiti insagot da. Apaya sinagutan da ti ubing. Naglagipen at ikang runaan a responsibilidad dagiti anak iti pamilyada ket ti panagbasa a nalaing.